Уӕ хорз нӕ знаг телекӕсджытӕ! Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Йӕ хӕс бафидыны тыххӕй энергоресурсӕн рахицӕн кӕндзысты субсидитӕ. Президенты къухдариуӕгадӕй уагъд ӕрцыд хицауады рабадт. Историон-культурон цыртдзӕвӕнтӕ бахъахъхъӕныны тыххӕй Национ музейӕн лӕвӕрд ӕрцыд Кады орден. Хуссар-Ирыстойнаг джипертӕ Трофи Спринтӕ систы Цӕгат Кавказы федералон зылды Кубокы уӕлахиздзаутӕ. Президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй уагъд ӕрцыд хицауады рабадт. Рабадты рӕстӕджы Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕгӕй нысангонд ӕрцыд Козаты Алан. Йӕ куысты бынатӕй та сӕрибаргонд ӕрцыд Ленингоры районы сӕргълӕууӕджы фыццаг хӕдивӕг Резо Девидзе. Президенты къухдариуӕгадӕй уагъд ӕрцыд хицауады рабадт Гаглойты Алан ӕрдзырдта цы кадрон ивындзинӕдтӕ уагъд ӕрцыдысты, уыдон фӕдыл. Уыдон нымӕцы Ленингоры районы къухдариуӕгады раивыныл дӕр. Хицауад ивындзинӕдтӕ ӕрцыдис хицауады дӕр, администрацийы дӕр ӕмӕ районтӕй сӕ иуы дӕр. Районты дӕр Валлиев Муртаз Тенгизович Ленингоры районы. Мӕнӕ фӕндид, цӕмӕй район дӕр размӕ сӕуа, проблемный район чонджы нӕу. Бирӕ фӕныхас кодтам ӕмӕ нӕ ныфс ис, хъуыддаг хуыздӕрдӕм кӕй разилдзӕн, уый. Мӕ дын Сыбанты сӕ иумӕ махимӕ ахӕм арфӕ дӕу дӕр ратт ӕмӕ нын фидар у. Гаглойты Алан бафиппайдта, зӕгъгӕ, ивындзинӕдтӕ вӕййы алы къухдариуӕгады рӕстӕджы дӕр. Ивындзинӕдтӕ ӕцӕгӕн алы хицауады дӕр вӕййын байдайы, стӕй нӕ уый дӕр сӕрӕй куыд базыдтам, нӕхӕдӕг ӕй куы уынӕм кӕмдӕр гыццыл хъуыддаг фӕхуыздӕр кӕнын хъӕуы, уӕд ӕй ӕнӕмӕнгӕй дӕр хъуамӕ хуыздӕр кӕнӕм. Ӕцӕгӕн муджы гыццыл кӕмдӕрты ивындзинӕдтӕ дӕр уыджын, фӕлӕ уыдон нормальный процесстӕ сты. Уый фӕстӕ хицауады уӕнгтӕ ӕркастысты боны фӕткы фарстытӕм рабадты рӕстӕджы рахастӕуыд фӕндон паддзахадон унитарон куыстуат энергоресурсӕн субсидитӕ рахицӕн кӕныны фӕдыл. Хицауады уӕнгтӕ ма рахастой фӕндон Знауыр районы Дзагъинайы хъӕуы цӕрӕгӕн фӕсауӕрцон фондӕй финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕныны фӕдыл дӕр. Уымӕн басыгъд йӕ хӕдзар. Уӕлӕмхас фарстыты хсӕн ма хицауады уӕнгтӕ ӕркастысты ӕргътӕ ӕмӕ тарифтӕ сфидар кӕныны фӕдыл ӕхсӕн куыст мидӕггагон къамисы сконды фарсмӕ дӕр. Хицауады уӕнгты рахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ йӕ куысты бынатӕй сӕрибаргонд ӕрцыд Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕджы фыццаг хӕдивӕг Реваз Девидзе. Цхинвалы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕгӕй та нысангонд ӕрцӕудзӕн Козаты Алан. Бязырты Стелла, Плиты Яна, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Абон Хуссар Ирыстоны нысан кӕнынц паддзахадон статистикӕйы кусджыты бонӕй. Уый цытӕн сын раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан. Паддзахады сӕргълӕууӕг сын бузныг загъта сӕ куысты тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, ныфсӕй кӕй ис, статистикӕйы кусджытӕ ӕппӕт тыхтӕй дӕр кӕй архайдзысты, цӕмӕй рӕстӕгимӕ иумӕ ӕмдзу кӕной ӕмӕ ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕной сӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Национ музей йӕ фӕстиуӕгджын куыст ӕмӕ национ историон-культурон бынтӕ бахъахъхъӕныны тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд Кады орденӕй. Хорзӕх радта паддзахады сӕргълӕууӕг. Музейыл 100 азы сӕххӕсты цытӕн цытджын ӕмбырды ма хорзӕхджын ӕрцыдысты музейы къорд кусӕджы дӕр. Абон цытджын ӕгъдауӕй банысан кодтой Национ музейы ӕнусон юбилей. Уый цытӕн культурон мадзал уагъд ӕрцыд Паддзахадон драмон театры. Фыццаг уал ӕвдыст ӕрцыд документалон фильм, бацӕттӕ йӕ кодта паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Лӕмбынӕгӕй дзы ӕвдыст цӕуы музейы сырӕзт ӕмӕ райрӕзт. Ӕмӕ кӕд ацы 100 азы мидӕг уыдысты цыппорӕм ӕмӕ уӕззау нӕуӕдзӕм азтӕ, уӕддӕр уымӕ нӕкӕсгӕйӕ музей бафӕрӕзта ӕппӕт уӕззаудзинӕдтӕн дӕр ӕмӕ бахъахъхъӕд ӕрцыд музейы фонды бындур. Национальный музей – это средоточие богатейшего культурного наследия нашего народа. Благодаря хранимому в нашем музее уникальному материалу мы можем четко проследить и очертить нашу роль и место в истории. Надо ли говорить о том, через какие сложности пришлось пройти нашему музею? Однако он сегодня состоялся. Он есть. На нас лежит огромная ответственность перед теми, кто благодаря своему беспримерному патриотизму, высокой гражданственности в тяжелейшее время, в очень непростых условиях заложили основу и создали краеведческий музей, обретший в наши дни статус национального. Национ музей стыр хайбавӕрд хӕссы ирон адӕмы хъӕзныг бынтӕ бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ. Уый ӕцӕгӕйдӕр схонӕн ис культурон, ахуырадон ӕмӕ зонадон иууыл нысаниуӕгджындӕр центртӕй сӕ иу, банысан кодта йӕ раныхасы президент Гаглойты Алан. Музей служит важному и благородному делу патриотического, духовного и культурного просвещения. Он укрепляет национальное самосознание, бережно хранит память поколений. Важно то, что вы ведете просветительскую работу, проводите содержательные экскурсии, продолжаете пополнять коллекции музея редкими экспонатами, вносите огромный вклад в сохранение уникального, богатого историко-культурного и духовного наследия осетин, самобытных традиций и обычаев нашего народа, собираете воедино заветные святыни и важнейшие артефакты со времен наших великих предков – скифов, сарматов, алан. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта музейы саразынӕн бындур чи ӕрывӕрдта ӕмӕ йыл чи кусы, уыдонӕн, бантыст сын республикӕйы цӕрджыты хицӕн фӕлтӕрты культурон хъӕзныгдзинӕдтыл цайдагъ кӕнын. Музей пережил немало трудностей, но несмотря на тяжелые испытания, благодаря профессионализму работников музея, обеспечивалась сохранность бесценных свидетельств древнейшей истории осетинского народа. Преемственность поколений и верность традициям лежат в основе вашей деятельности. Важно то, что вы ведете просветительскую работу. Национ историон-культурон бынтӕ бахъахъхъӕныны нысанӕн фӕстиуӕгджын куыст кӕныны ӕмӕ музейы сырӕзтыл 100 азы сыххӕсты цытӕн Президенты барамындмӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны Национ музей хорзӕхджын ӕрцыд Кады орденӕй. Къорд кусӕгӕн лӕвӕрд ӕрцыд культурӕйы къабазы сгуыхт кусӕджы кадджын нӕмттӕ ӕмӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты Кады грамотатӕй. Национ музейы коллективӕн бӕрӕгбоны цытӕн арфӕ ракодта культурӕйы министр Зӕгъойты Рада. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, музейы сырӕзтӕн бындур ӕрӕвӕрдтой курдиатджын сфӕлдыстадыл хӕст адӕймӕгтӕ. Уыдон тырныдтой, цӕмӕй фидӕны фӕлтӕртӕн бахъахъхъӕной монон историон бынтӕ. Историйы барӕнтӕм гӕсгӕ 100 азы тынг бирӕ нӕу, фӕлӕ уыцы ӕнус нӕ музейӕн йӕ историйӕн йемыдзаг уыдис алыгъуызон цаутӕй. Куыд хъӕзныг кодтой йӕ авналӕнтӕ дӕр, афтӕ зын рӕстӕджытыл дӕр рацыдис, уӕззаудзинӕдты сӕрты дӕр. Фӕлӕ абон ныфсджынӕй йӕ коллектив фидӕнмӕ кӕсы ӕмӕ архайы, цӕмӕй хъӕзныгдӕр кӕной нӕ культурӕйы материалон бынтӕ. Национ музейы сырӕзтыл 100 азы сыххӕсты цытӕн цытджын ӕмбырд дарддӕргонд ӕрцыд бӕрӕгбонон концертӕй. Ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ сӕ арӕхстдзинадӕй барухс кодтой зарды ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд», эстрадон зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон коллективтӕ. Биазырты Стелла, Куыдзейты Азӕмӕт, Остъаты Заур, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Санкт-Петербурджы уагъд ӕрцыд советон развӕдсгарӕг нелегал Советон Цӕдисы паддзахадон ӕдасдзинады комитеты фыццаг сӕйраг управленийы хайад Ц-йы сӕргълӕууӕг Лохты Владимиры тыххӕй дунеон конференци. Уым хайад райста Уӕрӕсейы нӕ бӕстӕйы минӕвар Гасситы Знауыр. Хуссар Ирыстон ӕддагон развӕдсгарынады службӕйы сырӕзтыл 2 азы сӕххӕсты боны цытӕн Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Гасситы Знауыр хайад райста Санкт-Петербурджы ӕхсӕнадӕмон конференцийы. Конференци уагъд цыд Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстаг, советон развӕдсгарӕг, Советон Цӕдисы паддзахадон ӕдасдзинады комитеты Ц категорийы фыццӕгӕм хайады сӕргълӕууӕг Лохты Владимиры цытӕн. Конференци бацӕттӕ кодтой Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны минӕварад ӕмӕ Санкт-Петербурджы хицауад. Гасситы Знауыр йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, 2019 азы бахатыд Уӕрӕсейы Федерацийы ӕддагон развӕдсгарынады службӕйы директор Сергей Нарышкинмӕ, цӕмӕй развӕдсгарӕджы сусӕгдзинады гриф сисой ӕмӕ Хуссар Ирыстоны дипломатон миссийӕн фадат уа Лохты Владимиры ӕрмӕджытӕ базонынӕн, кӕнӕ сӕ нывӕфтыд уацмысты спайда кӕнынӕн. Уыдон нымӕцы архивон ӕрмӕджытӕ раргом кӕныны фӕдыл дӕр, цӕмӕй Лохты Владимир Иосифы фырты ном сӕнусонгонд ӕрцӕуа ӕмӕ цӕвиттойнаг суа нӕ фидӕны рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Мы ведь обращались к руководителю внешней разведки России для того, чтобы имя нашего великого соотечественника, как казалось, великого соотечественника, мы о нем ничего не знали, чтобы оно было рассекречено, и чтобы мы, и сегодня перед нами такие факты, ну, от которых, честно говоря, распирает от гордости. Йӕ ном ын раргом кодтой 4 азы размӕ. Уӕрӕсейаг федералон дзыллон информацион фӕрӕзтӕ уӕрӕхӕй хъусын кодтой ахӕм ахсджиаг ӕмӕ нысаниуӕгджын цауы тыххӕй. Лохты Владимир Иосифы фырт булкъон К. Ӕнӕуынгӕ фронты иууыл вазыгджындӕр бынӕттӕй иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ равдыста диссаджы хъӕбатырдзинад, фидар удыгъӕд ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ стыр уарзондзинад, банысан кодта йӕ раныхасы Гасситы Знауыр. Развӕдсгарӕг Лохты Владимир куыста Ази, Европӕ ӕмӕ Ввахс Скӕсӕйнаг бӕстӕты иу къорд ран. Как сложно оценить картины великих художников, наверное, так и сложно оценить деятельность нелегала. Это одна фраза, которую он может передать в центр, может поменять не только взаимоотношения двух стран, а могут поменять взаимоотношения во всем мире. Гасситы Знауыр ма бахатыд йӕ уӕрӕсейаг коллегӕтӕм, цӕмӕй 2004 азмӕ Лохты Владимиры райгуырдыл 100 азы сыххӕстмӕ йӕ номыл ӕвӕрд ӕрцӕуа цырт ӕмӕ ма конференцийы хайадисджытӕ ноджыдӕр иу хатт загъта бузныджы ныхӕстӕ. Ацы мадзал ма ноджыдӕр ӕвдисӕн у Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн ӕнгом ӕмӕ алыварсон ӕмгуысткӕнынад кӕй цӕуы, уый, кӕронбӕттӕны банысан кодта Гасситы Знауыр. Кокойты Анжела, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Ныр цыппӕрӕм аз Дзауы поселочы уагъд ӕрцыд Райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнӕг Санахъоты Геннадийы номарӕн турнир боксӕй. Уым та хайад райстой Ирыстоны дыууӕ хайӕ тыхджындӕр ӕвзонг боксертӕ. Дзауы поселочы ӕрвылаз дӕр уагъд фӕцӕуы не мбӕстаг Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕг Санахъоты Геннадийы рухс номыл турнир боксӕй. Уый 2004 азы хъӕбатырӕй фӕмард гуырдзиаг лӕгмарты ныхмӕ хӕцгӕйӕ. Турниры хайад райстой спортсментӕ куыд Хуссар, афтӕ Цӕгат Ирыстонӕй дӕр. Цыппӕрӕм хаттӕй уазӕм мӕнӕ Дзауы иу диссаджы адӕймаг фӕхъуыди. Мӕ йӕ номыл боксер уыди, дзӕбӕх лӕппу уыди, Санахъоты Гена. Куыд боксер дӕр уыди хорз, куыд адӕймаг дӕр уыди диссаджы адӕймаг. Мӕ йӕ номыл он кандидат мастера спорта России. Мӕ йӕ номыл зӕрдӕстӕм мӕ афтӕ ежегодный сарӕзтам йӕ номыл Дзауы цӕмӕй турнир цӕуа. Мӕнӕн алы хатт дӕр расӕмбӕлдӕн Хуыцауы фӕрцы хорз. Санахъоты Гено уыди спорты дӕснытӕм кандидат. Уӕд шордысты Казахстаны ӕмӕ уым Казахстаны ӕвзӕнгты хсӕн сси чемпион Казахстаны. Стӕй Джаджыхъӕумӕ лыгъдысты ӕмӕ Джаджыхъӕу дӕр сси ӕвзы турниры уӕлахиззон. Мӕ дыууӕ мин сыппӕрӕм азы Тылиохъоны хъӕбатырӕй фӕмарди. Уже турнирӕй иу турнирӕй иннӕ турнирмӕ боксы ӕмвӕзаддӕр хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕны, уымӕ ӕмӕ зонынӕй байдайынц ӕмӕ сӕхи бацӕттӕ кӕнын байдайынц. Цӕгат Ирыстонӕй дӕр нӕм ерын ӕрцыди 40 командӕйы. Дыууӕ горӕтӕй, Кӕрдзыны хъӕуӕй ӕмӕ Беслӕны горӕтӕй. Турнир уагъд цыд 2 боны дӕргъы. Ерысты хайад райсыны нысанӕн Цӕгат Ирыстонӕй ӕрцыд цалдӕр командӕйы: 2 Дзӕуджыхъӕуӕй, иу Беслӕнӕй ӕмӕ иу та Кӕрдзыны хъӕуӕй, ӕдыппӕтӕй 26 спортсмены. Мы очень благодарны Министерству спорта Южной Осетии за то, что проводят такие замечательные турниры, очень хорошие условия. Наши ребята могут приехать побоксировать, поделиться опытом друг с другом. Так что мы очень довольны, очень все хорошо проходит. Мы принимаем уже 4-й раз, приезжаем с Беслана. Турнир проводится очень хорошо. Все радуются, когда мы сюда едем, в Южную Осетию. Команда собирается, приезжаем, боксируем. Спасибо большое администрацию, что проводится чаще, чтобы проводили бы соревнования. На данный турнир мы привезли 3 спортсмена разных возрастных категорий. На этом турнире мы первый раз. Нас очень хорошо приняли, встретили, разместили нас. И детям нравится данный турнир. Я думаю, что мы в дальнейшем каждый год будем приезжать. Турниры организатортӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой ерысты хайадисджытӕн се ппӕтӕн дӕр, уӕлдайдӕр та Цӕгат Ирыстонӕй чи рцыд, уыдонӕн Санахъоты Геннадийы номыл турниры активон хайад кӕй райстой, уый тыххӕй. Турниры уӕлахиздзӕуттӕ систы куыд Хуссар, афтӕ Цӕгат Ирыстойнаг боксертӕ дӕр. Кокойты Анжела, Джиоты Оксана, Чехойты Альдина, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстонаг джипертӕ трофи спринтӕ систы Цӕгат Кавказы федералон зылды Кубокы уӕлахиздзаутӕ. Ерысты финалон этап уагъд ӕрцыд Хъӕрӕсе-Черкесийы. Турнир уагъд цыд цалдӕр мӕйы дӕргъы. Хуссарирыстойнаг джипертӕ Тофи спринтӕй рамбылдтой Цӕгат Кавказы федералон зылды Кубок. Хъӕрӕсе-Черкесы Чапаевскы хъӕуы уагъд цыд Цӕгат Кавказы федералон зылды Кубокы финал. Хайад дзы истой Цӕгат Кавказы федералон зылды хицӕн регионтӕ, афтӕ ма ӕввахс фӕсарӕйнаг бӕстӕты минӕвӕрттӕ дӕр. Уыдон нымӕцы Хуссар Ирыстойнаг командӕ дӕр. Ерысты хайадисджытӕ сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой хицӕн категориты: стандарт, стандарт ПРО, Открытая Нива, туризм, спорт ӕмӕ экстримы. Категоритӕй алкӕцыйӕн дӕр бацӕттӕгонд ӕрцыд сӕрмагонд трассӕтӕ вазыгджын цӕлхдуртимӕ. Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ Лӕууойты Сева ӕмӕ Гӕззаты Олег фӕуӕлахиз сты иууыл уӕззаудӕр категори экстримы. Очень сильно постарались, так как это самая жесткая категория, где мы соревновались. Очень достойные соперники, очень неоднократные чемпионы, но вырвали у них с рук вот этот прекрасный кубок. Помогал, как обычно, Олег Газаев, мой штурман. Весь вымотался, ну ничего. Лӕууойты Севайы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы категорийы хайад фӕисынц люкс машинӕтӕ, фӕлӕ нӕ минӕвӕрттӕн сӕ бон ссис уаз машинӕйыл сгӕргӕйӕ уӕлахиздзау райсын. В этой категории на нашей машине невозможно занять даже третье место. Там очень, я же еще говорю, там очень сильные машины, которые стоят не меньше 5 миллионов. От 5 и выше. Ну, стараемся, как говорится, наш осетинский дух и вперед. Спорты ацы хуыз ӕцӕгӕй дӕр у экстремалон ӕмӕ домы лӕмбынӕг хъусдард ӕмӕ ӕппӕт тыхтӕй архайын, ӕмӕ ацы хъуыддаг Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕн сӕ къухты ӕфтгӕ дӕр бакодта. Машинӕйӕ та сӕ сифтонг кодта се мгар, не мбӕстаг Кокойты Батрадз. Очень. Последние два этапа нам очень трудно создались, потому что мы два мотора накрыли. Я хочу поблагодарить вот тех ребят, которые нам собирали машину, ремонтировали. Ерыстӕ райдыдтой ӕртынӕм апрелы Цӕгат Ирыстон ӕмӕ кӕронмӕ бахӕццӕ сты ацы мӕйы кӕрон. Экипажтӕ тох кӕнынц хицӕн категориты. Уӕ зӕрдыл уыл нӕуын кӕнӕм, ацы традицион турнир уагъд кӕй фӕцӕуы ӕхсӕз фӕлтӕрӕй. Хуссар Ирыстоны командӕ алы хатт дӕр йӕхи равдисы иттӕг хорз ӕмӕ бацахсы призон бынӕттӕ. Иумиаг хыгъды нӕ минӕвӕрттӕ бацахстой дыккаг бынат. Хорзӕхтӕ дӕттыны церемони ӕввахс рӕстӕджы уагъд ӕрцӕудзӕн Хъӕрӕсе-Черкесы. Гобозтагондӕ Бететы Алим информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 22 градусы, ӕхсӕвы та 6. Дзауы районы хурбоныгъӕд бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 5. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 4. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 22 градусы, ӕхсӕвы та 7. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 22 градусы, ӕхсӕвы та 7. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народу фембӕлдмӕ эфиры.